Wong nek drengki mestine ora ana pengaruhe apa-apa, wong dipengaruh terima napa? Budak. Tapi mereka cara berpikir piye wae nek jenenge pengaruh rawan. Harus dibas. Bas. Ya akhirnya yang cerita-cerita gini Bilal disiksa entek ngamek sampai akhirnya dituku kalian sinten Abu Bakar. Pun ketika Bilal tambah serius Islam, ada Ammar, ada Suhaib, terus kelompok menengah ada kelompoknya Abu Bakar. Abu Bakar itu dihormati karena kaya. Ini cerita nih. Akhirnya Kanjeng Nabi itu dengan kondisi sahabat sering disiksa, ini Kanjeng Nabi itu Allahumma a'izzal Islam bi ahadi Umar. Dengan riwayat-riwayat hadis sahih itu bi ahadil Umar. Ya Allah, Islam ini butuh di antara salah satu dua Umar. Dalam banyak riwayat, Nabi secara sosial politik, maksudnya ahadil Umar itu sebetulnya itu Abu Jahal, karena Abu Jahal namanya juga Amr bin Hakam. Abu Jahal itu dia juga Amr namanya. Umar Setok, Umar tokoh struktural dihormati. Gini ku sinten Abu Umar Setok preman pasar ukat. Nah, itu murni. Ndak ini cerita. Ben sampean ora gedeng teman-teman mbek politik, ben ra gedeng. Semua nabi itu ya punya perhitungan sosial politik. Agama itu hanya bisa dilindungi satu oleh keikhlasan, karena ciri agama adalah ikhlas. Tapi dari segi syariat, agama semenjak dulu butuh militer. Atau kalau tidak militer, orang yang mirip-mirip militer, gak preman. Pasukan berani mati, preman, terus. Akhirnya Nabi butuh tipikal orang kayak Abu Jahal atau kayak Umar. Nggak, ini sampean ngerti politik. Yang jelas Nabi butuh tipikal kayak Abu Jahal, yaitu pejabat struktural, atau kayak Umar, sing preman pasar ukat. Umar ku saking mremane ndekne nak cerita zaman jahiliyah, aku dhisik iso sarapan ku ngenteni gelut sik. Dadi tidu gelut. Terus nak tukaran untuk opah, lagi iso sarapan. Jadi cara saya gak smackdown, dadi kayak saking premane sinten? Umar. Tapi penting dalam Islam yang masih genting, masih banyak musuh, Islam wong koyo ngeten iki penting. Nabi ora nuruti, pangeran ora nuruti sing masuk Islam Abu Jahal, malah Umar preman. Umar bar preman mulai ana adike Fatimah maca Quran pas surat Toha ma anzalna alaikal Qur'ana apa ditas. Walhasil terus masuk Islam. Mun bareng masuk Islam dasar masuk Islame preman. Dadi piyambake goleki Nabi. Goleki yo dele wong kabeh sahabat sing iman ngamano Nabi sangka Umar. Waduh golek nyongkone Umar apa mateni. Walhasil akhirnya ketemu, dia menyatakan apa? Islam. Ini bolak-balik dasar preman, ini bolak-balik ini dasar apa? Sangka bar nyata no iman metu. Ini buatan mulai. Boleh Umar Abu Jahal, Abu Lahab. Cerita. Sapa Abu Jahal? Aku saiki iman. Jadi nak kowe pengganggu Muhammad, aku kudu ngadepi. Wa Abu Lahab dipadan, kabeh diparani preman-preman Quraisy ngadepi mantan preman. Semenjak itu dimulai ad-da'watu jahrun. Mulane tenggene tarikh-tarikh ana ad-da'watu sirron. Nggih, setelah era Umar dimulai ad-da'watu napa? Jahrun. Mulane ora ana kiai politik sing gak butuh militer betul. Ndak ada dalam strategi politik di dunia. Enggak ada ulama yang tidak berkoalisi dengan militer, meskipun militer punya watak begitu. Penyaduan saya zaman dhisik menculik barang. Tapi itu butuh. Hanya kita punya sejarah dulu Jenderal Sudirman bina sinten Pak Harto. Kita punya sejarah kayak Mbah Masari bina Bung Tomo. Terus semua kiai dulu kayak Pak Wiranto ya dekat keluarga Sarifah, keluarga Habaib. Pak SBY ya dekat keluarga Termas. Mbah Mun sendiri juga termasuk penasihat Pangdam di Negara. Itu memang sejarahnya panjang karena memang sejarah kenabian keulamaan itu harus ngakui fungsi tipikal militer. Bukan ngakui perilakunya le, tipikal ya. Semenjak itu dimulai ada waktu napa jah. Umar terang-terangan saiki sing ngalang-alangi Muhammad ngadepi aku. Sudah akhirnya Nabi aman.
Nabi secara keamanan fisik aman karena duwe jago niku, jago gepuk niku tukang mantan apa? Preman. Karena Nabi sekarang secara keamanan aman, orang kafir menuduh lagi. Tidak dari mengintimidasi atau apa mboten. Rubah. Ini ku dengan cara karena wahyu itu punya not. Ini rungokno nggih. Wahyu itu punya not, cara bahasa pondok de kofiyah. Wonten taronume, rengeng-rengengi. Sehingga daya tarik wahyu yang ada unsur taronum, unsur kofiyah, nggih wonten nadane. Niku kesempatan bagi kelompok-kelompok Quraisy untuk nuduh kalau Muhammad itu syair. Bahwa daya tarik Quran itu bukan karena kebenaran, tapi ya kayak umumnya syair. Mana zaman itu syair memang punya daya tarik. Ngono Muhammad itu tidak membawa kebenaran, tapi napa? Syair. Napa oh gitu. Tapi ini relatif ringan. Tuduhan-tuduhan begini relatif ringan karena sudah polemik intelektual. Ya, mohon polemik napa? Intelektual. Bukan terus ingin mateni, ingin bunuh. Kesak niki gadah sinten kami kita beri keterangan ungzur kaifa darabu lakal amsalah fadallu fala yastati'una napa. Nah, kenapa mereka sesat? Nah, ini balik tengah ngaji awal. Karena dari awal mereka darabu lakal amsal. Mereka cara berpikir tentang kamu tidak pernah memposisikan kamu sebagai orang yang membawa kebenaran. Tapi kamu selalu diposisikan sebagai orang yang punya aktivitas untuk mimpin, untuk merebut kekuasaan dan sebagainya dan sebagainya. Dengan logika itu tidak mungkin seseorang menemukan kebenaran. Karena cara berpikir beda. Nabi dakwah kepengen dakwatun nas ilallah, tapi oleh wong kafir tetap dianggap cari pengaruh atau kude. Mulane pun jadi tren. Iki kula cerita, ben sampean mboten kaget sama fenomena politik. Semendak dulu karena Abi Sufyan jabat, cara berpikir begitu. Bicara saat ini cara berpikir incumbent. Kalau LSM atau non pemerintah itu kalau usul keadilan ya mereka bikin gerakan. Tapi oleh yang jabat ingin mengganggu stabilitas. Padahal yang jabat itu pula dia populer karena pernah LSM. Wah, bulet-buletan untuk itu. Orang yang sekarang menjabat dan menarik itu dulu juga orang-orang kritikus, orang-orang ahli polemik. Zaman eling, orang-orang yang sekarang jadi jubirnya presiden, jadi pejabat itu dulu kritikus negara, kritikus pemerintah. Tapi setelah mereka jabat, orang yang kritik jari katanya nggak guna apa. Ya cara berpikir incumbent dengan ndak memang beda. Kowe nak dadi wong cilik ora nasab ya ibu bolak-balik ya sing anake kiai, sing ora anake kiai ngalim lara dadi kiai pertuntang bareng dadi kiai tenan duwe tangga karmen ngalim iso ngaji ngono ku ya ora mesti dadi wong anak wong biasa lah dhisik sing gugat ngono ya kowe mulane wong kudu rasane dadi apa nak raro rasane dadi kiai anake wong cilik ngalim mas berundang bolak-balik paling kiai kene dinasti Talun misalnya nak ning sarang nak ning Lasem dinasti kula nak pertuntang padahal kok rasane dadi kiai dekne ya padha nak dicoba duwe tangga karmen takarlan ngalim dekne nak komen itu psikologi incumbent, psikologi orang yang sedang jabat. Nah, gerakan Nabi oleh mereka yang sedang jabat dianggap demikian, sehingga kan buatan sambung. Ungzur kaifa darabu lakal amsal, mesti fadallu falastati'una apa? Mulane jarene Quran, wong ora iso bener kecuali ilaman atawa habibul bener. Kecuali wong sing atine selamat. Selagi logikanya masih logika begitu itu tidak bisa orang menemukan kebenaran. Misalnya ngeten ya. Niki kula terus terang mawon dan kula niati banyak. Saya melihat partai politik Islam besar dan partai politik Islam kecil. Kalau sampean melihat dengan nurani, niku mesti simpati semua. Anggap saja yang besar itu Al Jamaah atau Sawadul Azam.
kelompok besar, sehingga mereka bisa menjaga stabilitas, menjaga kontinuitas Islam dan sebagainya. Kelompok kecil kamu lihat sebagai peluang, siapa saja boleh berkarya, berkreatif. Tapi kalau kamu cara melihat, ada kelompok barang paling sebenarnya kalah. Dukung aja yang menisan dadi. Menisan dadi maksud kamu itu gimana? Cuman saya kita bedai. Kalau sampean dukung Partai Demokrat atau Golkar, mesti menang. Mesti menang itu kan partainya. Toh kamu tetap tidak menang. Karena kamu bagian orang kecil yang nanti toh tidak ikut jabat, tidak ikut mimpin. Nanti juga kamu drengki. Tak dukung tenan jebule orang dukung aku, orang wong ke aku gitu. Misalnya tidak memberi jabatan. Logika politik kita itu logika amburadul. Mau dukung partai cilik jadi mesti menang. Dukung partai gede nanti ya kecewa karena kamu tidak disiapa-siapakan karena mereka sudah punya stok pemimpin Jadi kayak partai cilik lah nak ketua. Ya akhirnya kan sing cilik ya drengki, sing gede ya ngidek. Itu kan terus. Nah cara kula kan tidak perlu begitu ya. Kita harus berlapang dada. Jadi kita model ilmu hikam mawon. Sudah takdirnya Allah mulai zaman azali sampai sak mangke, mesti ana wong gede ana wong cilik. Ya kita terima supaya lapang dada. Kula nganti sakniki rito, umpama sakniki kula ora di pengaruh terus melarat terus iso kumangan ngenteni ning warung cilik kula rito. Memang saya latih. Kula sakniki sugih cara ukuran latihan nyai kula sugih. Duit mesti duwe, mobil ge duwe kula. Tapi pancen kula latih. Kadang-kadang nggih bis, kadang-kadang nggih lunga umbal. Orang harus melatih bahwa kita bisa nikmat dengan uang 10.000, bisa nikmat dengan di terminal tanpa penderek, tanpa pengawal. Meskipun kita juga menikmati saat ada yang ngawal. Karena saat ada yang mengawal itu ya nikmatnya Allah. Saat kita sendiri nyaman juga nikmatnya. Biar sampean terlatih hidup ma'allah wa billah walil. Kita semua ada tahasud itu kan karena begitu. Misalnya sampean roh bupati, sing dhisik kancam utawa partene mbok. Terus numpaki mobil mewah dikuawal, duwe asisten, buka lawang ora oleh ana sing buka. Kowe kere delok ngiler. Ngono lali aku, pepes dadi wong gede. Kalau betul itu satu kenikmatan, ngapain kamu iri? Ora aku kowe dadi wong kere, rokok sitok mbek kopi ngono sendongak duangak plepak-plepuk ya nikmat. Kan sama, situ punya nikmat, kamu juga punya nikmat. Timbang kowe drengki mau ngiler tok. Bento kowe wis ora iso entuk ngono, ngel. Bento jadi terus nonton. Bento ku lereni. Harus dilatih. Makanya cara hikam, dosa terbesar wong Islam susah. Alasannya enggak ada larangan sama Nabi Muhammad kayak larangan susah. Mergo Nabi seneng dikandani pengiran wala tahzan aja susah penyakit. Wong nganti drungki nganti khasut perkara gampang napa? Susah. Kula nu zaman kula melarat nu kakak kula wakil bupati. Zaman kula melarat kanca kula kathah sing jabat. Kanca kula sakniki sing nyalek sing wis dadi men pirang-pirang. Anak kula misalnya nganggo logika, enake dadi DPR, nganggo bertot merah, digaji tetap, uang saku punya, uang jalan. Kula sering ditakoki kanca-kanca kula. Mak dolan tengen kula kan kula ya dingin-dingin ta Bagas. Kowe tau kepengin dadi DPR ta ben. Pengen no. Biasa mawon dadi DPR duwe nikmat, kula dadi ngene duwe nikmat. Biasa aja. Nah kecuali aku ra iman ra tau ngaji kepengin dadi DPR. Wong kula nate ngaji dadi DPR sampeyan duwe nikmat atau dadi modal ngeten ya duwe. Lah nek mati piye? Di rezeki ra jelas. Ya nek mati ra diintip KPK. Nek mati ra diintip napa? KPK. Kita sebetulnya harus dilatih terus. Dilatih cara menikmati hidup, menikmati keberhadiran Allah, keberhadiran Tuhan. Karena semua kerancuan bernegara, semua kerancuan berpolitik adalah dimulai cara asumsi orang terhadap pihak lain. Misalnya wong delok presiden, wong kok mulyane ngono, lunga dikawal ratan. Kan delok mulyane ngono kan. Ya tapi kita harus berpikir, nek sama wong desa sing lugu, sing bar matun untuk duit 20.000, pitike bar ngendhok senenge mbok seneng di SBC. Cara senenge ditaker mbok seneng endi? Lah anak kowe wis kere ngono terus nyesal malah lara pindho to wis kere napa?
Saiki senenge Pak SBY, senenge Yusuf Kala. Ambek cak SMA puber sing lagi dijapi surat cinta. Wus ngalah-ngalahi SBY. Sebetulnya Allah itu Maha Rahman, siapa saja berhak menikmati apa? Rahmat. Utawa swantri seneng ijazah. Kowe rela kok untuk ijazah, kemudian nak kiai ini promosi orang geruang dong tak ijazah. Wah seneng. Padahal dibodoni. Wah geruang itu ijazah, cuma geruang diomongi ngono. Ngono senenge ra karo. Wah adalah geruang iki ijazah. Ya geruang ya diomongi ngono. Orang geruang tak kei. Ngono senenge apa? Ra karo. Wah seneng di PSBC ini. PSBC pusing mikir devisa negara. Entek, pemenang mikir saiki devisa negara entek jabatannya ya men entek, waduh malah pusing taman ketika pusing bayar listrik, duit randuwe, udan-udan, waduh kalau ini biasa loh, ketemu menteri-menteri teng kok Yogyakarta ini biasa padahal ini sebagian teman saya ini biasa kadang ditakok ya, nah, urusan ilmu rohani, ilmu sufi ditakok gimana supaya bisa jadi kayak Pak Bahar ya gampang tuh Pak, ngerti intinya yang pangeran terus ya wis ngono tok rungse Gus apa. Lho kadang kula nggih biasa mawon. Mun kula ora seneng nek ana pondok takoki tekani menteri terus kok malaikat mboten seneng. Wong kula jagoan mbek menteri kan biasa. Nggih biasa mawon. Ya karena memang dulu teman saya mungkin ya karena teman sekerja tapi nggih biasa mawon. Terus kaul nggih biasa. Itu yang punya nikmat saya juga punya nikmat. Itu punya masalah saya juga punya apa? Masalah. Yang menjadi masalah sejati saya karena saya tidak bisa melihat rahmat Allah pada saya. Jadi aku mau kowe ndelok bupati di awal di asisteni kowe ngilek enake dadi bupati. Umpama kowe terus ngopi mbek rokokan sak terus ndongak senenge ora karo. Lha apa kowe bakas nikmate wong li? Pintu tular-tularno gitu kan. Sebab itu di kitab-kitab tasawuf itu yang paling dilawan itu rasa susah. Lainnya ketika sing aran hikam ada satu ayat di mana bunga itu satu keharusan. Jadi tenggene ayat kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Wong kudu iso bunga mbek rahmate Allah, mbek fadole. Wong nek isra iso bunga mbek fadole Allah ngeri. Kan saiki dilatih, sakniki wayahe partai politik, wayahe gemerlap pintu ini. Cuman harus menikmati hidup per menit. Dan kalau itu biasa, tak latih betul, hidup tak latih betul. Kalau nggak sering pireng misalnya ada masalah begini, itu harus dilatih betul. Membuatnya ngenes pundi, misalnya kata sekolah, kiai gajinya ya jelas, rezekinya ya jelas. Kadang kalau didolani konco sing saat ini pun jadi DPR, konten sing jadi wakil bupati. Wakil bupati Banyuwangi Rurin santri kulo, nggih konco kulo. Nah misalnya nuruti drengki ya drengki. Kalau nggak sering diceritani. Kanca-kanca sing pejabat tak kata sing kanca kula teng Yogyakarta. Nuruti ndelok pejabat pancen wong ora iri. Tumpakane mobil mewah, ada uang jalan, buka lawang ya ora oleh. Ana sing buka gawa tas abote sepiro, ana sing ngopol kan ora gelem misale ape nanda tangani MOU. Lah lha opo kowe ngitung nek mati wong li? Kaya kowe ora ndek nikmat de. Nah ini penting untuk menjaga objektivitas cara berpikir sampean melihat politik dan tokoh. Kemudian dong ngaji tak cuci otake sampean. Ben kok sampean niku ndelok donya ora pati ngeres. Ora kaya Abu Jahal, Abu Lahab pakai logika kekuasaan. Ini wonten cerita niki. Wonten dua santri. Ini ku pasir wonten kiai gede teng Madura. Juga belum kancane padha-padha riyen mondok teng Sidogiri tetep kere. Ya nganti salumni tetep napa? Kere. Zamane pondok iku padha seneng tahajude, padha ibadahe ya kadang tirakat. Tirakat pondok ya khas poso ngrawot, poso muteh, kowe khas-khas kere ngoten niku dilakoni kabeh. Walhasil sing radolah sing terkenal ada di wong sugih, bergedhu. Mobil Mercy ki pirang-pirang yen apa-apane pirang-pirang. Sing kancane kere dolan. Iki cerita. Saya sekarang sama kamu itu tidak tertarik, enggak simpati. Kenapa? Dulu kamu di pondok itu sufi, khusyuk, enggak punya apa-apa, sering ibadah, sering gini-gini. Sekarang kamu kedunian. Kenapa? Kamu punya Mercy sekian, punya tanah sekian hektar, kamu punya gudang sekian. Jawabnya kiai sing sugih enak.
Saya sendiri tidak tahu, malah kamu tahu. Kamu sufi model apa? Malah ngitung hartanya orang. Aku sing duwe rapati apal. Kowe jare sing zuhud malah apal donyane wong. Wong lho apal donyane dhewe ora apik. Apa meneh apal donyane wong. Nah iku sing paham. Wong lho apal donyane dhewe ora pati apik. Apa meneh apal donyane wong. Ada rata-rata kiai drengki mesti ngono. Saiki sugih lali wong. Lha ki kok ana sugih mobile ngene. Apa-apa dhewe. Bento ora dilakoni. Wong apal donyane dhewe elek malah ngapalo donyane. Iwak tukang inventarisir, ngene ndekne sekda tapi ya tukang napa? Lho kula nganti sakniki dadi kiai wis sering ngoten. Kula niku sugih wak perkara kerja teng Jogja. Niku mawon nggih kathah sing kanca kula sing latihan kiai. Sekolah mulai kan yo dolan. Dinan enak Gus. Enak piye? Gada omah, gada mobil, gada pekerjaan. Ya tak piso ya kula. Oh sing mari ra enak perkara kere akidamu lho meleset. Karena begitu itu ya begitu itu menyiksa diri. Akhirnya kancane sing tasawuf mau rubah kowe. Angen-angen aku iku keliru, sesat. Wis kere sesat. Oh enak-enake wong wis kere napa? Sesat. Ya perkarane dekne gedeng kancane sugih, perkara mangkel. Eling mersine sakmene donyane. Sugih ya pinter lem jawab. Lha ki zuhud model apa? Zuhud kok apal donyane? Wah. Ya ini jadi pelajaran. Ternyata cara berpikir kita tentang caleg, tentang yang sedang jabat, tentang yang sedang berkompetisi begitu. Kita melupakan dasar akidah kita. Bahwa rizki kita kayak ini sudah digariskan Allah. Bahwa rahmati wasiat kullah, apapun keadaan saya begini toh tetap mendapat rahmatnya Allah. Kula nak didik bojo kula sering tak takoki, "Dik, umpama wong wis ora ana sing mulyakno aku, terus aku kere kowe nggih kula tetap seneng jenengan." Harus dilatih. Kula tak latih tenan. Saya itu pernah merantau. Sampai sekarang hidup saya juga masih merasa merantau. Lan kula nak ngartekno kun fid dunya ka annaka gharibun aw abirun apa? Sabi. Kula seneng mek konsep Nabi. Kowe ku ning donya koyo wong merantau. Wong merantau sing seneng sitok iku senenge ra karuan. Sampai nak urip ning Irian Jaya. Akeh wong Kristen, akeh wong macam-macam wong terbelakang. Ana wong sitok sing kenal. Gelem ngrumat sampeyan niku senenge ra karuan. Carane ana sing dinggoni turu, nggo temangsang sarapan, nggo temangsang tuh. Mergo kowe wong merantau. Tapi nak ning kampung halaman, ana tangga ra seneng loro gegere gak karo. Ya Rabbi salli ala